Уырызмӕджы фӕстаг фосы конд. Базӕронд ис тынг Нарты Уырызмӕг, басаст йӕ тых. Нал цыди стӕры, нал ӕй фарстой зондӕй Нарты фӕсивӕд. Фӕцис-иу Нарты хъал фӕсивӕды хсӕн ахӕмтӕ дӕр худгӕ йыл чи кодта, ницыуал пайда нын у, зӕгъгӕ дӕр-иу чи загъта. Райсомӕй-иу рацыдис ныхасмӕ, ӕмӕ-иу йӕ бон уым арвыста адӕммӕ хъусгӕйӕ, кастис-иу, куыд ӕхстой фатӕй Нарты фӕсивӕд, ӕмӕ-иу ӕрлӕууыдысты йӕ лӕппуйы бонтӕ йӕ зӕрдыл. Ӕмӕ та-иу изӕры ӕнкъардӕй бацыдис йӕ хӕдзармӕ. Эй, джиди, искуы ма фосы кӕнды фӕу, загъта иу хатт Уырызмӕг ӕмӕ рацыди Нарты стыр ныхасмӕ. Ныхасы бадтысты Нарты фӕсивӕд ӕмӕ сӕм дзуры. Мӕ чысылӕй мӕ зӕронды бонмӕ уын мӕ зонд никуы бахӕлӕг кодтон. Ныр базӕронд дӕн ӕмӕ уын мӕ зӕронд сӕр фыдӕбоны йеддӕмӕ ницӕмӕнуал бӕззы. Мӕнӕй уын ницыуал пайда ис. Райсом мын стыр ӕнгом чырын саразут, уым мӕ нывӕрут ӕмӕ мӕ фурды баппарут. Мӕнӕн Нарты уӕлмӕрды ныгӕнӕн нӕй. Фӕсивӕдӕй иутӕ загътой, нӕ зондамонӕг Уырызмӕг нӕ уӕле куы нӕ уа, уӕд цӕрынӕн ницы бакӕндзыстӕм. Иннӕтӕ та загътой, базӕронд ис ӕмӕ нӕ ницӕмӕн нал хъӕуы. Фӕлӕ йын уӕддӕр йӕ фӕнд сыххӕст кӕныныл не сразы сты, йӕ коммӕ нӕ бакастысты. Уӕд та сӕм рацыдис Уырызмӕг дыккаг изӕр дӕр ӕмӕ та сын загъта: Цӕмӕн мӕ фыдӕбонӕй марут? Саразут мын чырын ӕмӕ мӕ фурды баппарут. Гӕнӕн куы нӕуал уыди, уӕд сразы сты фӕсивӕд ӕмӕ ӕртыккаг бон сарӕзтой егъау чырын ӕмӕ йӕ фурды былмӕ ныххастой. Уым дзы Уырызмӕджы нывӕрдтой, нывӕрдтой йын йемӕ хӕринаг, къуыриваг, ӕнгомӕй ныхгӕдтой ӕмӕ йӕ афтӕмӕй фурды баппӕрстой. Фурд чырыны йӕ сӕрыл систа ӕмӕ йӕ ласынтӕ байдыдта. Цас ӕй фӕласта, чи зоны, фӕлӕ йӕ иу ӕхсӕв Саденджызы ӕлдары бӕхты дондарыны кӕронмӕ раппӕрста. Райсомӕй ӕлдары ӕххуырстытӕ бӕхтӕ раскъӕрдтой дон дарынмӕ. Бӕхтӕ донмӕ ӕмгӕрон нал цӕуынц. Ныххуыррытт кӕнынц ӕмӕ фӕстӕмӕ лидзынмӕ фӕвӕййынц. Ай та цы диссаг у, зӕгъгӕ, бацыдысты ӕххуырстытӕ хӕстӕгдӕр. Кӕсынц ӕмӕ дондарӕны чырын. Раппӕрстой чырын былмӕ, сӕппӕрстой йын йӕ сӕр ӕмӕ уынынц, чырыны хуыссы зӕронд лӕг йӕ кӕрцы мидӕг. Фӕджих сты ӕххуырстытӕ. Циу ай цы диссаг у, цы ӕрхаста? Ӕмӕ фӕрсынц Уырызмӕджы. Цы дӕ, цавӕр дӕ, цы хуыцау дӕ рхаста ардӕм? Ӕз дӕн Нарты Уырызмӕг. Базӕронд дӕн, мӕ цардӕй сфӕлмӕцыдтӕн мӕ мӕхи доны баппарын кодтон. Ӕххуырстытӕй иу азгъордта ӕлдармӕ ӕмӕ йӕм дзуры: Дӕ фыдӕхӕй фесӕфон ӕлдар, дӕхи базонӕнӕй нырмӕ ӕрцахсынмӕ кӕмӕ бӕллыдтӕ, уый ныр бафтыд дӕ къухы, Нарты Уырызмӕг! Ӕлдар фӕхъӕр кодта йӕ лӕггадгӕнджытӕм, ныртӕккӕ йӕ ардӕм куыд ракӕнат, афтӕ. Скодтой Уырызмӕджы ӕлдармӕ. Бацин кодта ӕлдар, Уырызмӕг йӕ къухы кӕй бафтыдис, ууыл. Йӕ къухтӕ ма йын йӕ къӕхтыл стыр къуыдыртӕ бабастой ӕмӕ йӕ афтӕмӕй акодтой мӕсыгмӕ. Мӕсыг сӕхгӕдтой, ӕрмӕст ма дзы кӕрдзын кӕцӕй лӕвӕрдтаиккой, ахӕм хуынкъ ныууагътой. Чысыл рӕстӕг рацыди, бирӕ рӕстӕг. Хуыцау йеддӕмӕ йӕ чи зоны, фӕлӕ Уырызмӕг бады мӕсыджы. Хъуыды кӕнын байдыдта, уӕдӕ цы бакӕнон ӕмӕ куыд бакӕнон, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕрхъуыды кодта. Иу бон куы уыд, уӕд та йӕм кӕрдзын балӕвӕрдтой ӕмӕ кӕрдзындзаумӕ дзуры: Уе лдар цӕй ӕдылы у, ӕмӕ сыджы амӕлдзынӕн, уымӕй йыл цы бафтдзӕни? Уый бӕсты ахӕсты аргъ ӕркурӕд. Кӕрдзындзау бацыди ӕлдармӕ ӕмӕ зӕгъы: Дӕ фыдӕхӕй фесӕфон нӕ хорз ӕлдар, нӕ ахӕст диссӕгтӕ дзуры. Уе лдар, зӕгъы, цӕй дылы у, ӕз, зӕгъы, ам амӕлдзынӕн, уымӕй йыл цы бафтдзӕни, фӕлтау, зӕгъы, ахӕсты аргъ ӕркурӕд. Ацӕут, йӕ къуыдыртӕ йын рафтаут ӕмӕ йӕ ардӕм ракӕнут, радзырдта ӕлдар. Ацыдысты лӕггадгӕнджытӕ Уырызмӕджы къухтӕ ӕмӕ йӕ къӕхтӕй къуыдыртӕ рафтыдтой ӕмӕ йӕ ӕлдармӕ ӕрбакодтой. Нарты Уырызмӕг, цы мын бафиддзынӕ ахӕсты аргъмӕ, куы ницы дӕм ис, уӕд? фӕрсы йӕ ӕлдар. Мӕ бинонтӕ ӕмӕ мӕ мӕ хъӕу куы базоной, нӕ хистӕр удӕгас у ӕмӕ хӕстисӕг, уӕд сӕ фӕллойыл ӕппындӕр нӕ бацауӕрддзысты. Мӕхи бирӕ фӕллой цӕуыл нӕ сӕххӕстой, ӕртӕ ахӕмы та мӕ хъӕу ратдзысты. Уӕддӕр мын цы бафидинаг дӕ? бафарста ӕлдар. Кӕд мӕ фидтӕн дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, уӕд дын куыннӕ бафиддзынӕн. 101 сион галтӕ, 102 сионтӕ, 103 сионтӕ, 104 сионтӕ ӕмӕ 105 сионтӕ. Ӕлдарӕн ӕхсызгон куы нӕ уыдаид, Ӕрвит уӕдӕ дӕ хъӕумӕ, загъта Уырызмӕгӕн. Уӕдӕ мын иу сау хилы мӕ иу бур хил лӕг ратт, мӕ дзырдмӕ чи фӕхӕццӕ кӕна Нарты хъӕумӕ ӕмӕ сын ардӕм фӕндаг чи бацамона, ахӕмтӕ, загъта Уырызмӕг. Ӕлдар арвыста ӕмӕ йын ӕрбакодтой дыууӕ лӕджы. Иу уыди саухил, иннӕ бурхил. Бацамыдта уыдонӕн Уырызмӕг фӕндаг Нарты бӕстӕм ӕмӕ сын зӕгъы: Ацӕут ӕмӕ зӕгъут Нартӕн. Уырызмӕг Саденджызы ӕлдары къухты бахауд ӕмӕ йын рарвитут ахӕстаргъ 101 сион галтӕ, 102 сионтӕ, 103 сионтӕ, 104 сионтӕ, 105 сионтӕ. Сау гал ӕмӕ сын бур галы сӕ разӕй скӕнут фӕндагамонӕг. Кӕд уын раст фӕндагыл нӕ цӕуой, уӕд-иу сау галы сӕр ракӕнут ӕмӕ-иу ӕй бур галы фцӕджы бафтаут. Ӕмӕ уын уый уӕд фӕндагыл цӕудзӕн раст.